Azul fell-akent, azul fell-awen irkelli ihi, s lferḥ d ameqqran ara d-anonsiɣ ihi tuffɣa n tezlit-iw Taggara i d-yeddan di l'album-inu amezwaru, ara yilin di les plateformes légales akken ma llant, ladɣa di YouTube, ad tili tettwasous-titrée avec plusieurs langues, ama en français, en anglais, en arabe, en espagnol, akked teqbaylit bien sûr. Ad ken-id-invitiɣ ma tebɣam ad d-abonim ɣer la chaîne YouTube-inu. Ilit di ttiɛad ihi, tanemmirt tameqqrant, ar tufat di lehna.